Ini abang abang video sosial lamedi hala bangsa julang nama anin cihak nasi kecing kena video lale lang pono de mane arju pono nani tum arju pono ngobote labe arju lang po nasi kecing kena video di arju clear lang tu de entah putata pialam ha Ani cihak nang apa nang misi sosa ke रुको जरा सबर करो। dua bede ponan rekori pemalah nang kemana ke punya kasang lang ne phone ave pune pupe ke thu nani tumhan ke phone ave pune likena pupe ke arjudha de non ke chok mama ke chok che ame non pupa nasi arji dunding non de कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? अच्छा ठीक है kala ni ke langsung rekopen lop mentani ke 2000 lo